Shwmai, yn enw i yw Siôn Tomos Owen, a dyma nghyfrol Pethau sy'n digwydd. A dwi am ddarllen un o'r cerddi. Diolch but, un butties. Ni'n nabod ein gilydd mor dda erbyn hyn bod ni'n pigo lan sgwrs ar ei hanner ers misoedd dan bysedd tew yn WhatsAppio bod un o'ch chi'n dal i dextio. Ond sdim pwynt ceisio gweithio mas pam ni mor gas yn bychanu ein mamau. Sdim malais, just pamlau. Ac allem esbonio pam mae e'n ddoniol, ond dyna'r perthynas, naill ai'n rhannu problemau neu'n chwarae dwlu yn baglu ein gilydd i'r mwd lawr y gwli. A dwi'n gytuno, ni fel plant weithiau, ond ni'n ffrindiau oherwydd y pethau bychan. A dwi'n gwybod fod e'n straen ceisio cadw mewn cysylltiad, ond weithiau ni'n deall ein gilydd hyd yn oed mewn tywelwch. Yn gefn ac yn glist, yn dist i'n hatgofion, hoelion yn fframwaith ffrindiau gorau. Ac ni'n ffili dweud dros beint go iawn, a dyw e just ddim rhywun peth dros Zoom neu iChat. Dwi'n teimlo hwn o waelod fy nghalon. Ti'n ffrind go iawn. So diolch bud.